Hello everyone. Today I want to teach you about English grade 9. Okay, everyone, now you must to have English books grade 9 and you open on page 31 all together. សួស្តីបងប្អូនទាំងអស់គ្នាឥឡូវនេះយើងមកសិក្សានៅក្នុងមេរៀននៅក្នុងសៀវភៅ English Grade 9ទាំងអស់គ្នាហើយថ្ងៃនេះគឺបងប្អូនរៀននៅទំព័រទី31តោះឥឡូវនេះយើងទាំងអស់គ្នាត្រូវតែមានសម្ភារៈរបស់បងប្អូនគឺបងប្អូនត្រូវតែមានសៀវភៅពុម្ព English Grade 9ហើយបងប្អូនបើកសៀវភៅពុម្ពរបស់បងប្អូននៅទំព័រទី31អូខេឥឡូវនេះយើងចាប់ផ្ដើមសិក្សាទាំងអស់គ្នាបងប្អូនទាំងអស់គ្នាតោះឥឡូវយើងបើកនៅទំព័រ31ហ្នឹងយើងឃើញ number 4យើងឃើញចំណុចលេខ4នេះគេដាក់ថា true or false true or false នេះគេចង់ដឹងថាតើវាត្រូវឬក៏ខុស read the text about Nari and Sambat in activities 2 again អញ្ចឹងមានន័យថាចូលអានចូលអាននៅអត្ថបទនិយាយអំពីនារីហើយនឹងសម្បត្តិនៅក្នុងសកម្មភាពទី2ម្ដងទៀតអញ្ចឹងគឺយើងនៅក្នុងផេកទី31ដែលយើងបានរៀនហើយហ្នឹងអញ្ចឹងគឺនៅក្នុងនោះគឺជាសកម្មភាពទី2ហើយ Are the sentence true or false តើប្រយោគហ្នឹងវាត្រូវឬក៏ខុសអញ្ចឹងមានន័យថាបើសិនជាប្រយោគហ្នឹងវាខុសប្រសិនបើប្រយោគហ្នឹងវាត្រូវគឺយើង tick ហើយប្រសិនបើប្រយោគហ្នឹងខុសគឺយើង cross យើងគូសញ្ញាខ្វែងមកណា Write your answer in your notebooks. ចូលសរសេរចម្លើយរបស់អ្នកដាក់នៅក្នុងសៀវភៅរបស់អ្នកតោះឥឡូវនេះខ្ញុំមិនបាច់ឲ្យបងប្អូនអានទៀតទេហើយបើបងប្អូនចង់អានម្ដងទៀតបងប្អូនអាចមើលនៅក្នុងទំព័រទី30ណា page 30ណាតោះឥឡូវយើងចូលទៅដល់ចំណុច A ទាំងអស់គ្នាចំណុច A នេះគេដាក់ he see he នេះគឺគេសម្គាល់ទៅលើមនុស្សប្រុសហើយ C នេះគឺសម្គាល់ទៅលើមនុស្សស្រីហើយ he នៅទីនេះគឺជំនួសឲ្យសម្បត្តិហើយនឹង she គឺជំនួសឲ្យនារីអូខេតើឥឡូវយើងដាក់ថា he or she won when fishing in the lakes អញ្ចឹងមាននាងឬក៏គាត់បានទៅស្ទូចត្រីនៅក្នុងបឹងអញ្ចឹងណាគេគឺនារីឬក៏សម្បត្តិដែលបានទៅស្ទូចត្រីនៅក្នុងបឹងហ្នឹងអូខេតាមអត្ថបទដែលយើងបានអានគឺនារីណានារីហ្នឹងគាត់បានទៅស្ទូចត្រីនៅក្នុងបឹងអញ្ចឹងបងប្អូនឡើយនេះបងប្អូនអាចធៀបនារីទៅណាអញ្ចឹងបងប្អូនយកពាក្យនារីទៅណាតោះចូលដល់ចំណុច B គេដាក់ he or she didn't take a raincoat your raincoat raincoat នេះបងប្អូនបានសិក្សាពីអត្ថបទមុនហើយគឺអាវភ្លៀងអញ្ចឹងឯងបងប្អូន raincoat ណាអញ្ចឹងនាងឬក៏គាត់ហ្នឹងមិនបានយកអាវភ្លៀងទៅទេអញ្ចឹងណាគេតើសម្បត្តិឬក៏នារីអូខេកន្លែងនេះគឺនារីទៀតហើយយ៉ាអញ្ចឹងគឺនារីគាត់អត់បានយកអាវភ្លៀងរបស់គាត់ទៅទេយ៉ាតោះចូលដល់ចំណុច C ណា he or she has problem on a boat អញ្ចឹងគាត់ឬក៏នាងហ្នឹងមានបញ្ហាយ៉ា problem មានន័យថាបញ្ហា boat ទូកអញ្ចឹងនាងឬក៏គាត់មានបញ្ហានៅលើទូករបស់គាត់អញ្ចឹងតើណាគេតើនារីឬក៏សម្បត្តិអូខេអ្នកដែលមានបញ្ហាតាក់ទងជាមួយនឹងទូករបស់គាត់គឺសម្បត្តិហើយណាអញ្ចឹងសម្បត្តិគាត់មានបញ្ហាយ៉ាអូខេចូលដល់ចំណុច D ណា he or she didn't know how to fish អញ្ចឹងគាត់ឬក៏នាងមិនដឹងពីរបៀបដែលត្រូវស្ទូចត្រីទេអញ្ចឹងណាគេដែលអត់ដឹងពីរបៀបស្ទូចត្រីហ្នឹងយោតាមអត្ថបទដែលយើងអានគឺសម្បត្តិយ៉ាសម្បត្តិគាត់អត់ចេះពីរបៀបស្ទូចត្រីនោះទេយ៉ាតោះចូលដល់ចំណុច A ណា he or she was afraid he or she was afraid afraid នេះមានន័យថាភ័យខ្លាចយ៉ាអញ្ចឹងគាត់ឬក៏នាងនឹងមានការភ័យខ្លាចអញ្ចឹងណាគេភ័យខ្លាចអូខេអ្នកដែលភ័យខ្លាចហ្នឹងគឺសម្បត្តិយ៉ាដោយសារតែទូករបស់គាត់ហ្នឹងខូចនៅកណ្ដាលសមុទ្រយ៉ាតោះចូលដល់ចំណុច F ណា he or she got very wet he or she got very wet មានន័យថានាងឬក៏គាត់នឹងទៅទឹកខ្លាំងអញ្ចឹងនេះដែលយើងដាក់ she got very wet អញ្ចឹងណាគេអ្នកទៅទឹកខ្លាំងហ្នឹងគឺនារីណាដោយសារតែនារីគាត់អត់បានយកអាវភ្លៀងទៅជាមួយទេយ៉ាអូខេឥឡូវនេះបងប្អូនទាំងអស់គ្នាឥឡូវយើងចូលទៅដល់
Mùi chùm nói tiền á, cứ chùm nói number 5, chùm nói lịch bàm. Nước nâng number 5 này cái đã thay dường bệnh này. Nhưng nóm khi mơ lời chùm nói lịch bàm được ọc nghĩa tất bốn bốn. Chân cái đã thay complete the sentence with the correct word from the box. F and answer your partners. You ask and ask the question to your partners. Chân là những cái ôi dương bồng pinh, cái ôi dương bồng pinh bởi dục từng ọc nâng. Chúng mùi nâng bịa ôi bàn trầm trời. Bị khăn ông bà ọp nè, nâng không bịa nâng bà ọp nâng. Hai xu hay nâng, hai xu xùm nô tặng ọt nít tư căn đài cù bà nè. Chúng bồn bồn mơ nâng khăn ông bà ọp nâng miên đôi chì bịa brings. Bring nâng dương prai tham nôm dương. Brought, sorry caught. Caught nâng miên đôi chì dương prai tham bàn chạm nè. Chúng nói bình nâng wanted. Wanted nâng miên đôi tham trời ca rư gà chọn. Chúng nói phía này wants, trời ca rồi cả chọn. Giờ chúng nói phía này vẫn cứ feel, feel nó như prai thả rộm. Chúng nói phía này vẫn cứ caught, caught, mình này thả chạp. Chúng nói phía này vẫn cứ feel, feel nó mình này thả đại miền ở rộm. Tỏ chúng nói phía này vẫn cứ well, well. Well nó như prai thả bọt đáy, wells, mình này thả bọt đáy. Chúng nói bên này vẫn cứ sao. Sao. Sao nó dân prai thật sài. Chúng nói bên này vẫn cứ broad. Broad. Broad dân prai thật nôm dốt. Chúng nói bên này vẫn cứ well. Well dân prai thật bọt này. Chúng nói bên này vẫn cứ wants. Wants dân prai thật trời ca. Chúng nói bên này vẫn cứ sao thịt. Sao thịt. Sao thịt dân prai thật bàn sài. Chúng nói bên này vẫn cứ want thịt. Bàn trời ca. Ta lấy cho dân vô biển nâng ạ, biển nâng nâng rùm vuông nâng, dư ta bùm bênh nâng nâng xùm nô nê. Chân tì mùi, cư kì thua dân hai ai nâng. Ta lấy dân, chưa nói chùm nói tì mùi nê kì ta who wanted to go fishing. Who wanted to go fishing, miền nê ta nâng nâng kê đa chong tật sư trầy. Chân ta mát bát dân án kư nâng kê đa chong tật sư trầy, kư nari friend, kư mật phẹp bò mật nari ai nâng. Ta chẳng dừng bà tỏ tiền á, chẳng kỳ ta ta who didn't plan to go fishing. Ta nửa ná mến tớ sư tui trầy. Chẳng dừng cụ tự đại kê nè, who didn't go fishing. Ta lấy dừng cụ tự đại kê mà, ta nửa ná ta mình chọn ngay, chẳng ấy bốn bốn. Bà tỏ đó, lấy dừng cho ta chùm nội bì nè, kỳ ta ta who didn't go fishing. Yeah, chẳng dương cua thì đặt tha vô bia ấy kia nâng sửa lọt nâng bằng bình nhé. Chẳng lại ní cứ dương vô bia hù đinh vòn này nhé. Dương cứ vô bia vòn này nhé, bình ní nhé. Chẳng cứ dương vô bia vòn nhé. Hù đinh vòn go fishing. Ta nè nè cái đai mình chọn tới từ sư trầy. Yeah, chẳng lại ní bốn bốn vô bia vòn để nhóm cua sửa nhà bruyên thơ nhé. Vô ta bằng bình nâng sửa lọt nhé tên nhé. Hù đinh vòn go fishing. Và to tiết, dân cho ta đào mùi chùm nói tiết cứ chùm nói xì nè. Chùm nói xì cái đá ta hù, blank, raincoat, yeah, raincoat with them. Chẳng raincoat, mình nên thay áo phliếng with them chùm mùi bù kê nè. Chẳng hù, raincoat with them. Chẳng là nà cái dốt áo phliếng tơ chùm mùi bù kê. Chẳng là ní cứ dân cua tìm bình bìa xây bồn bồn ọc nè nè. Chẳng dân cua tìm bình bìa ấy mờ nè. Chia, chùm nói bìa ní cứ dân cua tay bồng bình bìa. Dân cua tay bồng bình bìa broad này nè. Broad dân prai thắp bàn vô. Đi xin cua xin nhà bùn tầy nè. Who broad. Yeah, who broad raincoat with them. Ta nè nà kế bàn vô ao phliếng tơ chùm mùi bụ kê. Ta dân chùm nói chùm nói đi nè. Chúm nói đi cái đá ta hù đinh. Yeah, hù đinh raincoat. Yeah, hù đinh raincoat. Ta nở ná cái đá em mến vô ao phliêng tờ. Chẳng lẽ nó hù đinh này. Hù đinh dân vô bị broad này nè. Hù đinh broad. Oh sorry. Hù đinh bring. Yeah. Chẳng vô bring vô tầm bình cho lọt năng mến á. Hù đinh bring raincoat with them. Ta nở ná cái mến vô ao phliêng tờ cho mùi nó phụ kê. Yeah. Và chỗ đó chúng nói đi bồn bồn nữa. Cái đã who didn't a raincoat. Chẳng lại ní who didn't a raincoat. Ta nữa ná. Yeah, who didn't a raincoat. Mình nè ta nữa ná kế
Ao phiền, yeah, chân lại nếu cư dân đặt đi hai vậy đó. Who didn't bring a raincoat? Ta là nào cái đai mình dốt ao phiền từ, yeah. Ta lấy dân chú đó chùm nội ý. Chùm nội ý nếu cái đặt tha who didn't anything. Yeah, who didn't anything nếu là nào cái mình à vầy vầy cực dàng. Chân lời cua thì đại kê mờ nữa. Who didn't? Chân nhân cua thì vô PA nó không nâng, vốn vốn nhưng mơ mơ. Who didn't? Ồ, tỏ là dân who didn't này kì. Kế, dân cua tái. Who didn't? Cả lấy ní dân cua thì đạt ra who didn't? Yeah, who didn't want anything? Ta là nà kết đây mình trời ca vậy xin xin được. Chân lấy ní dân cua thì vô want này nữa. Who didn't want anything? Ta là nà kết đây mình trời ca vô cái bài xinh xinh đâu. Yeah. Ta chưa đo chùm nội F. Chùm nội F này kì đã ta who only. Only này dân bài ta trâm tài. Who only a few small fish. Yeah. Ta nữa nà kế trâm tài con trai tội tội. Yeah. Chẳng dân cua ta đại kế. Ok, dân cua ta bình bị khọt này nè. Chẳng dân đã khọt mà nè. Who only caught a small fish. Chẳng mình ta nữa nè cái đá chập trầy bán tội tội nhé, trâm trầy tội tội. Yeah. Khi nó dừng bình tâm đang mất bốn bốn ở đây nhưng anh bình tâm đang mất á. Ok, ta lỡ dừng cho đào khẳng khao mới tiện nhé. Ok, dừng cho đào chụm nội khẳng khao mới cứ kì đã tha ask this question about somebody. Are this question about sambat ke ao yeung su samnu tang on ni ampi sambat veng ta lo yeung chap dam su teak tong muoy ning sambat doy yok piek da neu khang leu ni mo mpeing da dael na ta lo yeung meul yeung meul chumnoy a ni ke ta who blank to fishing ta na na teu kalai ni sat chang lai ning ku da ai ke na who ai ke bon bon na okay kalai ni ku who din who wanted hay lại nâng nè who wanted to go fishing ta nè nà cái đại ban trong từ cái lại tụi trời và chẳng lại nâng dân của tầm bến who wanted to go fishing yeah chẳng đã wanted mà đó a nè ta cho ta chụp nội b nè cái đại who didn't learn to go fishing ta nè nà cái đại mình trong từ tụi trời ta lỡ đã thay những mệnh mà. Ok, dương cua tên đã hù đi này. Ok. Who didn't want? Chẳng nghe. Who didn't want go fishing? Ta là nà cái đai mình chọn tới tụi trầy. Chẳng dương cua tên đã lại đi want này nè. Ok, nó chụm nội nín á. Who? Chụm nội B là bỏ sang bạc nè. Who didn't want go fishing? Ta là nà cái đai mình chọn tới tụi trầy. Ta chưa đo chụm nội C nè. Chụm nội C cái đai who? Sick. Sick ni chư chân lại ni dân cua tên bình fail lấy who fell sick yeah chúng nói xí dân bình sẽ fail mất who fell sick ta nè nà cái đầm miên là rõm thay chư yeah ta chưa đó chúng nói đi cái đà ta who đến blank sick chân vậy ta nè nà cái đầm miên là rõm mình chư chân lại nâng cứ dân bình feel lấy vì sao thì dân phải đến hay chân who đến feel sick ta nè nà cái đai mình miên là rõm theo chữ yeah. Ta chưa đo chùm nội ý bốn bốn nội ọc nhí nhưng chưa đo chùm nội ý nữa chùm nội ý cái đặt ta who blank and blank his arm when the motor stop chân nè nà cái hai nâng đai rồi bỏ quát nở pê đai mô tô rồi bỏ quát nâng chụp ta lỡ dương cua thì đặt thảm bệnh mệt nữa who ấy. Ok, dân cua đại kê mất lại nâng nè. Ok, dân cua đại kê mất nè. Cả lại nè dân cua tại đại kê mất nè. Ok, cả lại nè cư whale nè. Dân đại ta hú whales. Dân whale đầm mình đi khẳng lời nè. Hú whale
Yeah, who's? Oh, sorry. Lại nó dân yeah, dân đạt thành chế hình nhé, đạt thành chế sân nhé. Chân lấy nó hú sau hình. Hú sau, dân phở bị sau, sài. Chân hú sau, and will, hay dân đạt will tam còi đi. Will, ed đi nhé. Chân lấy nó dân cụ đạt hú sau. Okay, who saw it and wave his arm when the motor stopped? Chúng ta nên là cái đại bàn trái hai năng lực đại bỏ quát. Nếu bây đại một tổ nó bàn chụp. Yeah. Tỏ mùi tiết cứ chụp nói F. Cái đại ta who didn't or her arm. Chúng lại nâng cụ tại đại kể who didn't này. Who didn't wave. Yeah, nhưng đạo wave nữa. Who didn't wave. Oh sorry, lại nó dân well dân chạm đạp tam cái rồi nữa. Chân lại nó hú đinh sau, giờ dân bên sau thân mất đi. Chân lại nó cứ hú đinh sau, giờ dân bên phía sau, đi khẳng lời đi. Hú đinh sau, or a, or well, yeah. Hú đinh sau, or well. Ta nữa là cái đáy, mình bàn sái, hay nâng mình bán, bọt đáy rồi bọt khoản, yeah. Ok, bọn bọn lại này cứ mình hiểm bụng bình cho lòng mối để tẹt tôm mùi vòn á. Chẳng cái lại nơi khẳng lớn này dân cái lại nát để dân bình vòn hay dân lục trò mình cứ dân đặt cord mà. Who didn't cord, who didn't cord anything. Nì, lại nhờ chùm lạch y khẳng lớn nè. Chẳng lại này who didn't cord. Yeah, who didn't cord anything. Ta nà cái đại quán, ọt bàn chạp ấy tưởng ọt. Dạ yeah, chẳng đừng đã khọt mà nè. Ok, chúng nói mùi tiết tỏ. Lời dân cho ta chúng nói trong khỏi ní cái đã tha congratulation. Congratulation ní mình đây tha op o sa tổ. Yeah, congratulation. You finish unit 3. Tick the thing you can do. Chẳng cho op o sa tổ. Nẹ ban mình chọn mê riêng tì bày ấy. Cho cú sinh nhạc tick nơi rương ráo để nẹ ai thua bàn. Tỏ lỡ dân mơ, ta dân ai phơ bán hưởng hẹo ấy khá. Dân phơ bán cứ dân cụ sinh nhạc thịt nhé. Chân người ta, I can talk about things people didn't do in the past. Chân dân ai dạy bán ấy, và dân ai dạy bán dân cụ sinh nhạc thịt mà nhé. Tỏ mùi tiên, I can talk about things people didn't in the past. Và dạ, dân ai dân thịt tiệt mà nhé. Mùi tiết cứ, I read and ask. For information about past event. Chắc mà dân á dân đã thịt tiền mà. Ok, xin hãy mình nhìn cái bộ phần ổn ổn nhóm mặt bàn đạm bình bịa mùi mùi bộ phần ổn ổn cứ nhầm an tay mà đón này. Đấy xa tay mình nhìn cái video chìa mình sợ chìa mã đài chẳng. Bật xin phần ổn ta mặt toán phần ổn ai chạc kha mơ mà đón tiết đó mơ dư tất bàn này nè. Chẳng mình nhìn cái khu vườn đồ chìa riêng nhàng dư lươn tịch hay bình nhàng lươn tịch chẳng. Chẳng phần ổn ai chạc kha mà đoàn tiết tất đồng bày thua càm bình nhé. Lại nà đại bôn ọt toán bôn bôn ai chạc kha thòi khỏi tiết tất nhé. Chân xung bó côn ấy, xung bó bôn bôn đừng ọc nìa. Dân mê riêng tì tùm bố tì xam xa mùi ní. Cơ bàn chinh châu mà đoàn tì bình chọp đà hay. Xung bó bôn bôn á, đại ọt toán bàn chui chạy subscribe hay chong riêng bà tỏ tiết bôn bôn chạy subscribe phong nhé. Hay cầm plên nhá chui chạy like hay nâng share phong nhé. Đồng bày chạy đồng lệ mê riêng ní tất cả phôn phôn dưỡng đại quạt trong chê phí xa ổng lễ đại phôn phôn đại chi phí cứ mất phẹt bảo phôn phôn đại riêng nợ nạc tì bổng vốn thằng ổng nâng cứ chui chạy xe nơ mê riêng phí xa ổng lễ ní tất cả phụ kê phong ná nằm bây phụ kê nâng bán riêng đôi chi phôn phôn đại chân xung ổng côn xung rạp ca dục chân tục đạc sạch.